Rydym wedi cyfarfod yma heno yn enw ein harglwydd Iesu Grist, Mab Duw, yn aelodau eglwysu annibynol lleol a ledled Cymru, ynghyd â chynrychiolwyr enwadau a thraddodiadau eraill. Croeso mawr i chi, i ni'n falch o'ch cwmni. Rydym yma ar wahoddiad Eglwys y Priordy, mam Eglwys Elinor, ei chartre ysbrydol, i'w chomisiynu i wasanaethu Iesu Grist fel Ysgrifennydd Cyffredinol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. A dwi am ofyn nawr i Alun Charles ddweud gair ar ran Eglwys y Priordy. Wel, ar ôl blynyddoedd lawer o ddirywiad parhaus, mae Cristnogaeth yn y Deyrnas Unedig yn dangos arwyddion o adfywio, yn enwedig ymysg cenedlaethau iau. Wel, o leia, dyna gasgliadau YouGov sy'n tracio credo crefyddol ddwywaith y flwyddyn. Mae problemau yn y byd yn dod yn fwy. Mae pobl yn edrych am le i droi gyda'i gyfidiau, gyda gwerthiant y Beibl yn y Deyrnas Unedig yn dyblu ers 2019, a diddordeb yn y ffydd Gristnogol yn parhau i dyfu, mae yna arwyddion yn awgrymu cenhedlaeth sy'n troi nôl at Dduw a cheisio ffydd sy'n trawsnewid bywydau. Efallai bod ni fel Cymru Cymraeg yn cael trafferth i werthfawrogi hyn yn llwyr ar hyn o bryd, ond mae yna arwyddion o newid o'n cwmpas. Newid sy'n golygu bod angen i ni gyd, gydag arweiniad Duw, fod yn barod i wrando a chlystiau newydd y dyddiau hyn. A dyna'r cyfnod y mae Elinor Wyn yn dod i'r ysgrifenyddiaeth. Cyfnod heriol, ond cyffroes, ble mae gobaith a chyfle. Ac fe ddaw i'r ysgrifenyddiaeth gyda chefnogaeth lwyr, pob un ohonon ni yma yn y Priordy. Ac am ddewis da. Mae wedi ei ffrwytho yn y pethau gorau yn yr eglwys hon ac ar yr aelwyd. Mae hi bellach yn un o'n diaconiaid, ac mae gan lawer ohonom gof da am ei rhieni, John ac Elizabeth, a'i gwreiddiau yn y Rhondda, ac yn edmygu i ffyddlondeb a'i diwylliant. A braint i mi ac eraill oedd cael bod yn aelod o ddosbarth Ysgol Sul yr Oedolion yn y capel hwn, a dysgu llawer drwy wrando ar John a'i wybodaeth eang. Ac mae gen i ddyled bersonol iddo hefyd am y cyngor a'r cymorth a roiodd i mi pan ddaeth yn amser i mi i ddilyn fel ysgrifennydd yr eglwys hon. Ac mae Elinor yn gwybod hefyd faint o'r gloch yw hi yng Nghymru heddiw, yn y byd crefyddol ac fel arall. Mae'r gallu a'r ddawn ganddi, fel y gallwn ni o'ch dystio, i arwain ac i adeiladu pontydd, i gyfathrebu'n rhwydd ar lafar ac ar bapur
i olygu ac adolygu, i gyfansoddi ac i ysbrydoli eraill. Sgiliau mor angenrheidiol heddiw mewn byd mor gymleth ar lawer cyfryw. Does ryfedd mae hi yw'r lleibwr cyntaf a'r ferch gyntaf i ddal y swydd hon. Ac ar ben y cyfan, mae ganddi hiwmor iach a chlustiau da. Pob dymuniad da i ti, Elinor, ar ran y priordy. Diolch am arweiniad y gorffennol yn hi John Henry, ac yn awr pob rhwydineb i ti, ac yn wir i ysgrifenyddion yr holl enwadau wrth i chi oll geisio hyrwyddo llais y dystiolaeth gristionogol anghyffurfiol Gymraeg yn y cyfnod rhyfedd ond diddorol hwn. Pob bendith arna ti. Diolch, Alun. Cyfrifoldeb yr Ysgrifennydd Cyffredinol yw cynnig arweiniad, ysgogi gweithgarwch a hyrwyddo holl bolisïau'r undeb gan gynnwys y rhai sy'n ymwneud â'r genhadaeth. Mae hefyd yn cynnig gofal bugeiliol i'r cyfundebau, yr eglwysi, y gweinidogion a'r arweinwyr. Mae'n cynrychioli yr undeb yn lleol, yn genedlaethol ac yn rhyngwladol, ac yn cadw mewn cysylltiad cyson a'i chyd swyddogion cyfatebol mewn enwadau eraill. Etholwyd Elinor i'r swydd hon yn mis Mai eleni. Daw cyfle heno i gydnabod arweiniad ysbryd Duw a thrwy i gymorth ef i ymgymryd ar holl ddyletswyddau hyn. Ond pwy sydd ddigonol i'r pethau hyn? Ein digonedd ni sydd o Dduw, tad ein harglwydd Iesu Grist. Gan hynny, Elinor, gofynaf i ti roed y gyffes ath dystiolaeth. Diolch, Owain. Dyma fy nhystiolaeth. Rwy'n gwybod i mi gael fy ngharu'n gyflawn a diamod gan Dduw a chan I fab Iesu Grist. Credaf mae cariad yw Duw, ac mae ni yw cyfryngau'r cariad hwnnw yn y byd. Mae'r cariad hwnnw yn rhan o fy mywyd bob dydd. Bydd hefyd yn rhan o fy ngwaith gyda'r undeb beunydd. Credaf yng ngweinidogaeth yr holl saint, ac mae ni yw'r saint. Addunedaf I gyd gerdded a'n heglwysi, i'w cynnal, I hannog a'i grymuso yn ôl ein traddodiad cynulleidfaol ni. Trwy ras Duw, ymdrechaf I gyflawni fy ngwaith dros yr undeb a theyrnas Crist, hyd eithaf fy ngallu. Gan hynny, Elinor, a wyt yn adnewyddu dy gyffes fod Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr ac yn cydnabod dy ethol a thalw gan eglwysu undeb yr Annibynwyr Cymraeg I waith yr Ysgrifenyddiaeth Cyffredinol. Ydwyf. A wyt yn addo cyflawni trwy gymorth Duw holl ddyletswyddau'r gwaith hwn. Ydwyf drwy gymorth Duw. Elinor, yn enw ein harglwydd Iesu Grist, derbyniwn di I waith Ysgrifennydd Cyffredinol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg, ac fel arwydd o hyn, estyna fi ti fy heilaw cymdeithas. Fel arwydd o'n cymdeithas yn yr Efengyl, a'n dymuniad I rannu a'n gilydd mewn ymgysegriad,
cawn gyfle ymhen ychydig i ddeisif bendith un ag oll ynghyd ar Elinor a'i gwaith. A ydych yn cydnabod a derbyn Elinor fel Ysgrifennydd Cyffredinol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. A ydych yn addo i charu hi, a'i chynnal hi, ei pharchu a'i chynorthwyo i gyflawni'r gwaith mawr hwn. Fel arwydd o'ch adduned, gyfynaf i chi godi os fedrwch ar eich traed nawr, i offrymu gweddi ddistaw i ddeisif bendith Duw arni ac arnom fel eglwysi ac fel enwad. Sefwch. O Dduw ein tad cliw pob gweddi o'n heiddo. Amen. Beti-Wyn. Fi eistedd os gwelwch yn dda. Gweddion. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, offrymwn i ti fawl a diolch am dy holl waith. Diolchwn i ti am newyddion da'r Efengil, ac am yr eglws dy deulu a adeiladwyd ar sylfaen yr apostolion o'r proffwydi, a Christ Iesu ei hun yn gongolfaen. Cofiwn gyda diolchgarwch am bawb a dystiodd yn ffyddlon i Efengil drwy'r oesoedd. Heddiw arglwydd diolchwn i ti am Elinor Wyn, gan ddeisif dy fendith arni hi, ac ar ei gwasanaeth ymlith dy bobl di yn Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Cymodd hi drwy dy gariad mawr i wasanaethu dy bobl, i ysgogi am eithrin y dystiolaeth Gristnogol, i hyfforddi, i adeiladu ar gyfer y gwaith hwn. Nertha hi arglwydd i gynorthwyo'r eglwysi yn y dasg o dystio'r Efengil yng nghymunedau Cymru heddi. Ysbrydola hi drwy'r ysbryd glân ym mhob agwedd ar ei gwaith, wrth iddi dy wasanaethu di. Gwylia drosti o dad am mhob awr o brawf a blinder a siom. Llywyrched o leini ar ei llwybrau. Mewn gwendid trwy ddid y nerth, mewn unigrwydd byd yn gydymaeth iddi. Mewn anobaith, rhwy ddid o obaith i'w chalonogi. Cynorthwyo ni arglwydd fel ei mam eglws sy'n cyfarfod yma yn y Priordy, i'w chefnogi a'i chynnal, i'w bugeilio ac i gofio amdani yn ein gweddiau. Llawen hawn fel teulu'r ffydd yn ei gwaith, a gweddiwn am dy fendith di arni. Llanw i chalon ath dangnefedd, gysegrau gwaith a'i hamdden, a bod i holl fyfyrdod ei chalon a geiriau ei genau fod yn gymeradwy gen i ti. Cyflwynwn hi a phawb y bydd yn ei gwasanaethu i ti, a gofynnwn i ti fendithio'r cwlwm ryngddynt. Gwna ni gyd yn gydweithwyr llawen yn o ti, a phar i'r gwasanaeth Comisiynu hwn fod yn gychwyn newydd i Elinor Wyn, i'r Undeb ac i bawb ohono ni. Deied ysbryd glân i'n hadnewyddu yn dy waith, ac i'n galluogi fod yn well tystion i'n harglwydd Iesu yn y byd. Ac nid i ni arglwydd, nid i ni, ond i enw di dy hun rhwng o goniant, mwyn dy gariad a ffyddlondeb, yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen.